Emgwe chudi ngaye. Ndiro wachwa. Yuna deye yinyi. Emmanuel Mkwasio. Emmanuel Mkwasio. Memory verse yunake kosha lelo. Roma chapter 10 verse 13. Umuntu kutambika jina da mwata kwa mwenewa. Emgwe chudi ngaye. Try wena. Why? Jina deye yinyi. Eme Masela Kasoka. Masela Kasoka. Nake kosha memory verse lelo? Yeah. Memory verse yunake kosha chaino mpiki. Yohana chapter 10 verse 9. Amiga michenzelo nei muntu ukwingila mudami ukwa mwinewa ukwingilanga ukwidikanga ukuwananga kudilu asakire nanka shinywa oshelo mazu mwanta Yesu nadite nindi yana hinyi yana di chenzelo chakuira kudi chakuya mwiulu kudinyi kudi nzambi. Okay. Ichimu chena okenga nindi ayikwiulu kudi nzambi watera kwira chumani chinga kumkuwelela anyi Yesu mlongati fila kulusu. Good. Nawa inanka shichu emkwe chudi ngai choma ngai wena chwai jina de yinyi Elizabeth Kakoma memory verse yunake kosha chaino mpingi Yohana chapter 11 verse 25. Naudi Yesu nindi amisa nkili ni umi mtuku nkwela mbele wakafu wakahanda.